Tuihsun ahcun himi thil pali te hi kan vun zoh hnik ding ih ka duhmi cu, himi a pakhatnak ahcun nunau hi pastor ṭuan a theih maw timi kha thusuhnak um ringring. Nunau hi deacon le pastor a ngah maw ti kha um ih, deacon cu New King James Version tla khi cun "Their wives must be," an nupi pawl khal, tiin a let ih a hman lo. Greek ṭawng ahcun nunau ti rori in a ngan ruangah cun deacon cu nunau a cang thei ko, tiah an ti. Bible scholar pawl in cucu el har zetmi si. Tahṭhimnak ah John MacArthur kha in thihsan zo ih anih kha conservative maktara kha si. Sinain a timi cu, himi hi deacon pawl nupi si lo, nunau a relmi si, a ti ko. Cucu a Bible ve, a Greek Bible ṭawng kan feh dan kan zoh len. Cun ah, khimi AD 111 khalah khan, nunau pahnih hi deacon an rak ṭuan dah timi khi kan hmu ih, culen Didascalia, Apostolic Constitution an ti, cumi khalah khan nunau deacon a ṭuan tikah, baptisma a petu dingmi, baptisma a cotu ding nunau pawl kha cuih nunau deacon in a bawm ding ih, culen cuih nunau deacon kha milem bia nunau pawl khal kha a va leng ding ih, ti duhmi cu Pathian thu ih a va sim ding tinak a si ko ding. Ih cumi lawng kha an nganmi si. A va leng ding ih, culen kohhran mipi le pastor lakah khan anih kha mediator maw palai a si ding, ṭulmi, haimi mamawh simtu a si ding, ti vek pawl kha Didascalia Apostolic Constitution timi ah khan an rak nganmi a si. Ih cutikah khan himi Didascalia hi AD 150 hrawng nganmi a si tikah, a naih ngaingai Jesuh Khrih le dungthluntu pawl hnaṭuan le kohhran hmaisa ih feh dan pawl kha a naih ngaingai tikah, cucu annih in Paul ih nunau khal cu vek thotho a si, tiah Timote kuat khat bung 3 cang 11 ih simmi khan an nupi si loin nunau hi an ṭuan thei ve. Deacon ahcun ti khin tabaw an poh a si ko ding. Asinain 4th century AD ahcun a hlo. Western ahcun a hlo. Western timi cu anmah Rome ih si ta mi maw? Culen Eastern Orthodox lam pawl kha cu khi 12 tiang, AD 1200 tiang kha an keep ti si. Ih khatlam zongah Laimi khan deacon kha nunau kan nei dah lo ih, cule deacon kan vun ti vete cun roreltu kohhran council, church council ah kan neih mai. Cumi ding cu a ngah lo sinain an hnaṭuanmi Didascalia vek ih hnaṭuanmi nunau lak thotho ih rawngbawltu an si ding. Evangelism an tuah khalen milem bia nunau pawl hnenah ti vek an feh ding ti vek pawl. Culen kohhran le kohhran sung member nunau le pastor lak ih thil ṭulmi simtu an si ding ti vek pawl, kha vek pawl kha cu an ṭuanmi zir kha cun, tulai kan Laimi ahcun kan ruahnak ahcun council, church council a si mai, cucu a si lo. An ṭuanmi Didascalia vek si le cu ṭuan thei a si. Sihmansehla kannih cu kan tuah dah lo tikah le cu kan vun tuah a si len church council ah kan neih lala ding ih thil pawl kha a felfai thei lo ding ti kha a fiang ko. Sinain pastor thu ahcun thusimtu a si, zirhtu a si tikah nunau thusim ka duh lo tiah bung 2 cang 12 a timi kha, hi egalitarianism an ti, equal kan si an ti, hi khuitawk a rak ra ti si len. A dik ah cu feminism, liberal kan timi Bible hi a sinak vek hnakin, a san tiluan ih zirin, culen, thil dang miracle pawl a si len, scientific method ahcun tipi sen kha khati vekin leicar cang dah lo pi ti vek pawl ih Bible let, Bible hrilhfiah pawl in le cuihsin, nunau mipa hi thleidan ding a si lo ti ih a mawi tukmi thil in an tuah. Asinain Bible caah kan hmuhmi cu a zianghman kha kannih in kan el theimi thil kha a um lo lawlaw ti kha kan theih ringring dingmi le kan hmuh ringring dingmi thil a si ko. Hi curuangah cun, tuizan ah hin hitawk ih thil thupi zetmi ka sim duhmi cu pastor hi nunau in a ṭuan thei maw ti kha si le definition in kan zoh ta ding ih, a definition kan zoh a si len, a hrilhfiah maw, a hrilhfiahnak kan zoh a si len, Pastor timi cu tuukhaltu a si. Pathian tuurun rual cawm uh, tiah Dungthluntu bung 20 cang 28 ah a simmi kan hmu. Culen pastor ti ih nawng ih a kawhnak cu Efesa bung 4 cang 11 ah khan a si. Cu ihsin khai pastor thotho kha Alexander Strauch cun elder tiin a kawhmi hi Judah mi pawl, thukham hlun Judah mi pawl ih tabawn pohnak dingah elder an rak hman ruangah a si, a ti. Elder cu Presbyteros, Presbyterian timi kawhhran tiang kan theihnak kha si. Cutikah A dikah kha cu pastor cu tuukhaltu a si. Cucu an office kha cu teaching le leadership a si. Cucu mipa an si. Cule elder khal cu thotho a si ih, cuihsin bishop kha cu khami ṭong pathum kha a duhduh in a thleng men thil pakhat si. Pastor, elder, bishop, cumi bishop kha cu Alexander Strauch ih simdan vek si len Greek pawl in Pine Hmu khi bishop ah an rak hmang a ti. Governor vek si, pungsan hi. Cumi kha Greek pawl ih teinak ding hrangah a rak hmanmi a si a ti. Himi pawl hi tui kawhhran tumpipi synod ti vek maw, convention ti vek pawl ih maw, khinah area ram pakhat uktu bishop ti vek in an run hmang midang dang a si nain hihi local church pakhat ah kawhhran khua pakhat ih tuukhaltu kha a duh len tuukhaltu, a duh len upa, a duh len a bishop timi cu zoh kilkhawitu, zoh felfaitu, a overseer kha maw, cumi kha a sim duhmi a si. Ih curuangah cun cumi si le nunau cu a ngah lo mipa a si. Baibal ca a timi kha. Cun a ngah ko a titu pawl kha cu feminism in an ṭang ih culen Efesa khua ah khan Artemis ei milem biaknak le Diana milem biaknak vek kha um tikah nunau pawl kha khal tampi an um ih cu kawhhran ah an lut ih zianghman thei lo, cathiam lo khan thu an zirh ciamco. Cu a si ih, "Nahdai tein zir hai seh," a timi kha, zir sawn hai seh timi kha, khami kha uneducated pawl, ignorant women pawl an si, an ti. Cumi cu biblical data kan ngah, kan hmu lo, kan nei lo. A leng ih canonical a si lo, a leng thu a si. Cutikah, culen khami zirhsualnak kha khuitawk in a ra ti len, Proto-Gnosticism an ti. Gnostic pawl, fimnak ih Pathian theih a ṭul timi pawl, cumi pawl in an zirh bikmi cu, asceticism maw, minung tuarnak, nupi pasal kan nei lo ding, rawl cumi khami kan ei lo ding ti vek pawl kha an zirhmi a si. Korin cakuat sungah khan cumi pawl khan um lala ih bangrep in annih cun thawhsalnak khal um nawn lo ding, hmailam ah tuah a si zo, an ti. Cun ah Korin khua le Efesa khua kawhhran hnenah hin nunau dai tein um hai seh, zir hai seh a timi kha a zir lomi khan duhtawk thu an sim ruangah ṭha tein zir sawn hai seh inn lamah ti vekin, hrilhfiah an tuahmi a si. Asinain Timote cakuat sungih kan hmuhmi hi thil harsa lutuk a si lo ih, ziang ruangah ti len, Thil harsa si lonak cu cang 12 khan ka vun siar ding ih cang 15 tiang nunau ih thuzirh ding si maw, mipa ih a tlun ih an thu an neih ding si maw ka duh lo. Daitein um sawn hai seh kha thil pathum maw? Ṭongfang pakhat ah thuzirh hlah hai seh, mipa tlunah thuneihnak nei hlah hai seh ti, thuneihnak timi, authentein timi cu hitawk lawngah, Greek Bible ah hitawk lawngah a um. Cule Jewish literature khalah hin himi hi tampi um lo. Sa a dik beh cu tampi suak thei, mi thattu, mi thahnak ti vek tla khan dik beh a suak thei himi kha. Cutikah himi hi cu a hmaan loin, a ṭaya loin nunau hin kawhhran ih thu an sim tikah thu an nei ih a ṭaya loin, thil an tuah a si. ti vek khal khan an let. Asinain cumi hnakih a fiang sawnmi cu ziangahtile a ti, principle of creation an ti, sersiamnak ih nunau mipa Cungnungbik Bawipa in in tuahmi, ziangahtile Adam cu sersiam hmaisat a si ih, cuih hnuah Evi cu a sersiam a si. Khakha mipa kha cungnung sawn a si lo, bangrep kan si ko nain, innsungsang hruaitu dingah, Pathian innsungsang thar kawhhran hruaitu dingah a duhmi a si ti kha creation order in kan hmu. Cutikah nunau sim ka duh lo a timi kha a vun betmi cu, cuih hnu, culen Adam cu bum in a um lo ih nunau sawn bum in a um ih dan pahbal ah a cang a vun ti tikah cun, khatawk tluksiatnak ih nunau ruangih tluksiatnak a ra ummi kha a vun pick up ih a vun la ih kawhhran hruainak ahcun a duh lo thu a si mai. Cumi cu nunau hi an tluksiat a ol maw, tukforhnak ah an luh a ol a tinak maw a si ding, cuta a tel ding maw? Sinan kan rel ngammi a si lo. Kan relmi cu nunau kha tlusia hmaisa ih khati khan a duh lo a si mai. Cun khai tluksiatnak ruah thi thluh ding kan si ih, rundamtu kan ṭulnak thu a vun sim tikah, sikhalsehla zumnak le duhdawtnak le mawitawkte ih thianghlimnak ih an um peh vivo a si len, nunau hrin ah rundam a si ding, nau hrinnak ah rundam a si ding. Hi cu thuharsa si, Bible scholar pawl khal in thuharsa an ti. Kan hnihsuak reromi cu, Hi Wuest Biblical Commentary khi Bill Mounce ih nganmi, William Mounce ih nganmi a si. Hi Wuest Biblical Commentary khi a ngan ṭha tuk ih Zondervan Exegetical Commentary khal khi amai ngan ding an ti ruangah atu tiang a ṭheh thei lo. Amah thotho si an fial. Zianghtilen Wuest Biblical Commentary a nganmi a ṭha tuk tikah midang hin khami tlun hin an ngan thei lo ding, ti an ruat ding maw si ti hi ruahnak um. Cutikah Bill Mounce saw kha cu anih cu, complementarianism kanmah vek thotho a si. Complementarianism timi cu complementary, mipa le nunau kan bang aw. Sang cuang niam cuang kan um lo. Asinain Pathian ih vo in pekmi, ṭuanvo in pekmi role ah khan kan bang aw lo. Kha kha complementarianism an hmannak a si. Egalitarianism pawl cun equality, nunau mipa kan bang aw, ziang khal tuah theih si, ti khan minung thluak ruahnak in an simmi kha si. Sinan cumi cu Pathian thu in a duh lomi cu a phunphun hrialfiahnak hawl khal sehla, Pathian hmaiah a khai lung cuang lomi, dinpi a tlak cuang lomi, in pomsak thei cuang dingmi thil a si lo. Cumi kha hitawk ah hin ziang a ti ti len, Mirang sawn ahcun, "But she will be saved through childbearing," a ti. Khatawk ih dia through a hmanmi kha Jesuh Khrih nunau ih hrinmi, Mary run hrinmi, si lo len Efesa khuami pawl thaw khal ih pahte tuahmi kha, ziang nunau ih a nun ih Nau hrinnak ah khan nau a hrinmi ihsin rundam a si ding, tiin kan let si len through dia, Greek ṭawng ih dia timi kha through childbirth timi cu nunau hrinmi nau ihsin rundam a si ding. Himi cu salvation from sin a si. Salvation from false teaching a si lo. Curuangah sualnak ih rundamnak a si ruangah himi cu Jesuh Khrih rundamnak thu a simmi si. Curuangah hitawk hi Timote kuat khat bung 2 cang 8 ihsin cang 15 hi, 12 ihsin a thokmi cu minung sersiamnak, cule minung tluksiatnak, rundamnak khami pathum kha a tuaimi a si. Principle of creation, the fall, and redemption, order of redemption kan hmuhmi si. Curuangah cun Pathian in sersiamtu nunau mipa in sersiammi cu amah in, bangrep in sersiam nan ṭuanvo a dangdang in pe. Cule tluksiatnak ruangah himi hi kawhhran ah thusim hlah ih seh a timi. Khai Efesa khua ih milem biaknak ih thil a cangmi maw? Gnostic pawl official cun AD 180 lawngah Gnostic timi an lang nain Proto-Gnosticism an ti si. Sui san lai pawl le san lai an rak um cia. An zirhmi kha official in Gnostic an ti lo. Cumi an zirhnak khan a nunau hi sinfen khal mipa thawi bangrep mumal lo zat ih hruh ding ti vek pawl khan an rak zirh. Ziang ruangah cumi cu kan ti thei ti len a tlunah khan cang 8 ah khan ka vun siar sal ding, cule ka vun kom ding. Hmun tinkim minung mipa pawl cu an kut thianghlim thlir in thinhengnak le rinhlelnak um loin thla an cam ding ka duh a si. Hmun tinkim mipa pawl cu an kut thianghlim thlir in a ti. Jews pawl hi dingin thla an cam, an kut an thlir. Hmun tinkim ah everywhere a timi kha Efesa khua ih khawmnak pohpoh men si lo, leilung tlun pumpi si. Curuangah himi hi contextual, anmah Efesa khuami pawl ih specific situation si loin transcultural maw, leilung tlun mi hmuahhmuah Cinci hmuh hmuahhmuah a huapmi a si. Cunah everywhere a timi kha timeless truth, anmah Efesa hrawng ih palai theihmi si lo. leilung tlun pumpi a si. Egalitarianism pawl sawh kha cun Galatia bung 3 cang 28 tan mipa nunau sal sal lo um lo kan bangrep thluh ti kha an la sian kha cu in Christ ah rundamnak thu ah Greek pawl in mipa ka si ruang ka lungawi, nunau ka si ruang ka lungawi lo. Jews pawl in an run cawnmi kha, khami kha Khrih ah kan bangrep thluh a si. A context kan zoh tikah kha cu in Christ salvation sung a si. Leadership thu a simmi a si lo. Himi ahcun pastor cu nupi pakhat nei a si ding a ti ruang mipa a si zo. A innsungsang hman a hruai thei lo le ziangtin Pathian kawhhran hruai thei ding timi bung 3 sung a simmi kha mipa ih main leadership a si. Cucu prior to chapter 3, chapter 2 ahcun, chapter 3 bung thumnak ih a sim hlan ta, bung hnihnak ah hi pawl hi nunau thusim ka duh lo a timi si. Culen cuvek thotho in nunau pawl khal cu an mawi, a mawi tawk in hnipuan hruh hai seh, lungput ṭha thawn thuam aw hai seh, samphiar si maw, sui in si maw, lungmankhung in si maw, tikep lung in si maw, hnipuan thawn thuam hlah hai seh. Khami kha hi, Gnosticism pawl hi nunau hi milian lian an rak hril ti si. Curuangah inn tin an lut ih nunau sualrit phur pawl an zir ro nan thutak an thei dah lo. Timote kuat hnih bung 3 sung a timi kha, cumi pawl kha hitawk hi, nunau pawl kha sinfen khal mak cung cuang cuang in an hruh ih an ceu ih sui le ngun thawn lungmankhung thawn sam an phiar ih si lo, mawi tawk tein um hai seh. Kawhhran khalah hin tuihsun ni ah hin a buai nasa, kanmah le kan culture te nunau mipa thuam awknak a um ko. Cucu culture cu Pathian a huatmi a si lo pi. Mah lawngte Pathian hnakin culture kan ti thupit lawng a duh lo na. Cumi kha Gnosticism pawl an zirhmi maw, asilole Efesa khua kha khami milem biaknak a si in thil tampi mipi nunnak hi a luanmumi ruangah maw thil an tonmi thu a si. Cutikah nunau pawl cu hnaṭuan ṭha thawn thuam aw hai sehla ka duh. Cucu Pathian ngaihsak ti aw nunau pawl ih um dingmi a mawimi a si. Nunau cun, tlukluhnak submission hmuahhmuah thaw in dai tein um in zir hai seh, imperative mood zir hai seh a ti ruangah kha kha tu ih Gordon D. Fee pawl kha cun himi cu, khi nunau cathiam lomi Artemis milem biaknak si rami pawl, hi cumi pawl khan duhtawk in kawhhran thu an sim ruangah an zir a ṭul a si. Tu ih N. T. Wright tla kha cun himi cu discipleship thawn a ṭongfang a bang awmi si ruangah, ṭha tein an zir dingmi, training an kai dingmi a si an ti. A si men thei, sihmansehla cumi cu, a dik ah kha cu Baibal caah buaibainak an nei ti cu kan thei ko, a si nan himi hi anmai hrang lawng si lo, leilung tlun pumpi hmuahhmuah hrangah san hmuahhmuah hrang tiang ih a simmi a si. Cutikah cun nunau kha tluksiat tikah a ti. Nau hrinmi sin rundam a si ding, culen ziang a bet ti len a betmi cu zumnak pakhat, duhdawtnak pahnih, a mawi tawk tein thianhlimnak ih an um peh vivo a si. Khami pathum kha rundam an si ding a vun ti tikah cucu work salvation maw an tuah ruangah, cumi an tuah ruangah rundam dingah bang si lo. A simmi cu nau a hrinmi ihsi in rundam a si ding. Culen pehzom in a rundamnak kha a nunpi suak ding ih zumnak a nei ding. Culen ziang a nei ding ti si len thianhlimnak thaw in a um peh vivo ding a si. Curuangah himi Timote cakuat sungah hin hmun tampi ah kan hmuhmi bung 4 cang 18 ti vek tla cun, ziang a sim ti si len, na thu a theitu le nangmah hrang khan runsuah na si ding. Paul in a simmi cu bung 4, Timote kuat hnih bung 4 cang 18 ah maw? Cumi kha, runsuahnak na si ding. Tahṭhimnak nunau cun nau a nei ding ih ṭha tein a kilkhawi ding a si. Timote cakuat sungah kan hmuhmi thotho si. Annih khan neh awknak an dawn, Gnostic pawl in. Culen rawl ei ding ei lo ding daan an tuah. Cuihsin thawhsalnak a um lo ding hmailam ah ti pawl kha an zirhmi si. Cumi Gnosticism cu, Proto-Gnosticism cu a um ko ding. Sihmansehla cumi pakhat focus men ih anmah ih hrang lawng a tuahmi si loin, himi leilung tlun pumpi timeless truth a si. Khai thuneihnak kha cu ṭongfang tampi hmanmi a um. Sihmansehla, simple te kan vun sim a si len, kannih cun kan zummi cu preaching the word of God, Pathian ṭongkam thu kan simmi ah hin power a um, thuneihnak authority a um timi kha Kan sit, kan duhmi sawn si. Khai Gnostic pawl ih zirhnak in mipa tlunah thu an nei si. Khami milem biaknak khal kha nunau, milem biak, nunau a si an Pathian nupi kha tivek pawl kha kan buaipi ciamco dingmi thil an si lo. Curuangah a thupimi cu himi hi a thupi tuk ruangah thupi lo minor case a si lo. Hihi a thupi tuk. Ziangruangah tilen my personal life khal sa a kohhranpi rori hmun tin ih leilung tlun kohhran lawng hi agent a neihmi si Bawipa in. Cumi kha a hrilmi thlarau laksawng a neimi, a kawhmi taktakmi pa khan Pathian thu in ralṭha zetin Pathian mithmai zoh in kohhran hnenah thu a sim ding, kohhran kha an hruai ding. Elders tla cu a ngaingai ahcun plural a si ruangah pastor pakhat lawng kan neinak Laimi cun, culen kohhran tum deuh len senior le junior le kan tina, a ngaingai ahcun pastor, elders pawl hi kohhran pakhat ah tampi hman an rak um. Curuangah a dik ah cu tui Southern Baptist pawl ih an buaimi khal kha pastor hi role in kan feh a si len, ṭhen cu theih lo ve, role le ve, office timi cu a hna timi le, a office cu hna kha si ko ve, role timi cu a canvo maw? Cumi role kan feh a si len, women pastor, youth pastor, Sunday school pastor, music pastor ti vek khan a um ciamco. Nunau mipa ti khal kha thleidan theih nawn lo, an titu kha cu an phiat ih hnakum ah an confirm leh ding. Tu kha cu pastor office, office of pastor, pastor hna cu Pathian in teaching le leadership a pekmi a si. Cucu mipa a si. Timote kuat khat bung 3 ta khan nupi pakhat neimi si ding ti kha an lakmi a si. Deacon cu dang ka lo, ka ti zo kha. Curuangah cun, Kohhranpi hruai kai awknak a si tikah, a kohhran in Pathian duh lomi kan ṭin awk ih, nunau khal in pholol zetin, luhlul zetin, a kan si ve ko sasi ti vek an ti si len, piangthar kohhran thu ka rel ding. Mi piangthar kohhran hi Pathian lungawi lonak le luhlulmi kan si ding. Saul kha luhlul tikah Pathian in a hnong. Thu a pekmi a duh lo ruangah cumi kha rebellion a si. Cucu kan theih ringring dingmi a si. Tawite in, himi egalitarianism pawl ih ta kha minute pakhat pahnih tein argument ka vun tuah ta ding ih, cumi cu ziang a si ti len. Hinah hin Gordon D. Fee in egalitarianism kan bang aw si ti a cansan bikmi cu thlarau laksawng nunau Pathian a pe. Cumi kha kannih in nunau kha thlarau laksawng an neih ve ruangah khatikhan a ngah lo a si kan ti a si len. Cumi kha thlarau laksawng kha kannih in kan tatsak ding a si lo, a ti. Culen Fee hin a timi cu hermeneutics cabu maw? Hi M.Div lai ti vek ah kan rak zir, mi hmaisa bik kan rak zirmi si. Cumi ah khan Korin kuat khat bung 14 sung ta le Timote kuat khat bung 2 sung ta hi. Himi hi a sim tikah ziang a ti ti len himi cu ziangtin a sim ti len highly contextual. Specific local issue a si. Highly contextual specific issue a ti duhmi cu, anmai hrang si maw? Anmai hrang an local ih piahtana an tonmi si Efesa, midang thawn kan sai lo. Sinan complementarianism pawl cun sai e, himi cu trans-cultural a si. Mi hmuahhmuah ih kan tonmi a si. Culen tawiten hinah hin Gordon D. Fee kha Bible scholar a tumpi a si. Sinain amah hi a dik ah cu khi qualified scholar a tumpi a si nain amah hi Assembly of God, AG ih, ordination an pekmi a si. Sim duhmi cu kawhhran cio hin Kawhhran cio hi kan bang aw lo. Assembly of God hi cun charismatic kan ti anmah khal khan nih kha the gift of God, the gift of the Holy Spirit kha an emphasize zet, an nasa zet in cumi kha i si ṭhanglian a si tikah thlarau laksawng Pathian in mi hmuahhmuah a pe sisi piangthar cu pakhat cio tal kan nei, nunau khal a pe. Cutikah kannih in kan tatsak ding a si lo ti khan a rak timi a si. Culen Hinah hin pakhat ka vun bet lehmi cu, N. T. Wright khan cabu a ngan ih cumi cu Surprised by Scripture. Hitawk ih N. T. Wright ih a nganmi cu ziang a hmang ti si len a hmanmi cu, Himi thawhsalnak ah kawhhran hi thar a si, nunau mipa thleidan ding si nawn lo pi ti khan thukam hlun ih thleidannak le Greek pawl thleidannak vek kha thinlung a um si ding. Sianah a vun timi cu Jesuh Khrih thawhsal tikah khan Mary Magdalene le Martha pawl kha si, a feh ih a simtu. Hinah um nawn lo, a thosal zo a si titu pawl kha anmah an si. Cun nunau hi thuthang ṭha simtu hmaisa bik an si ruangah kan simtir dingmi a si a ti. Sianah context kan zoh tikah a hman lo. Cucu. Ziangruangah tile, khami kha kawhhran thu a simmi si lo, translation period a si. Cun khami ah cun report an va tuahmi a si. Bible in hitin a ti a si ti simtu an si lo. Culen bung 2 cang 12 ih Timote kuat khat ah kan timi kha ziangti hman in el theih khal a si lo. Cun, danglam zetmi nan hmu dah lo tla si men ding ih, hitawkah hin Australian ih Professor pan Hearing Her Voice a nganmi ah John Dickson in maw? Cumi a nganmi ah cun anih cun ziangti hman a ti lo. Hitawk ih teaching a hmanmi, zirhtu a ti a hmanmi cu apostle teaching a si, a ti. Tuihsun hi thu kan simmi cu khi exhortation, thazaang peknak men si, nunau khal an sim thei ko a si, a ti. Fascinating si ko. Asinain cumi khal cu, si ko la, an si khal in an ruahnak in khatin an silhfiahmi a si ih, ziang khal a si len, Kan thu a cemnetnak ih in khaikhawmtu ding ka duhmi cu himi si. Hi nunau thusim ka duh lo timi pastor ih kan hman awk a si len nautatnak si lo. Hna dang tampi um ziangruangah pastor kherkher cu sang bik ah maw kan ruah? Pathian in pekmi rinum takin ṭuan nungna. John Wesley nu kha fate 11 a dammi a nei. 19 hring, 11 kha nikhat ah nai pakhat pakhat le khuai caan a pe ih an rundamnak le an ca ziang an bang ti kha a suinuipi. Amah in home school in a zirh khang lai ah khan maw? Zohman uh, John Wesley le Charles Wesley an rung suak. Sim duhmi cu pastor hi sang bik a si lo pi. Spiritual gift pakhat a si. Cumi ah gender in mipa nunau in a thleidanmi kha Creation in sersiam tharnak in a vun thawk, tluknak in a vun peh, culen rundamnak le rundam kan si hnu ih mawi cang zetin zumnak thawn, duhdawtnak thawn, thianhlimnak thawn nunau hi nung peh vivo ding a si, a simmi pawl kha el theihmi si lo. Curuangah Pathian in a khammi hi kawhhran in duh loin kan parh thotho a si len. Ziang a si ti len hi kan bang aw ko timi pawl in, himi cu anmah ih local buaibainak, Efesa local buaibainak a si an timi pawl kha kan zum a si len a si lo. Hi cu trans-cultural a si. Culen ziang a si khalen hi egalitarianism pawl ih an zummi, an dinhmun hi a weak tuk. Bible ca sung ih ta a si lo, a cak lomi a si. Curuangah himi pawl data maw, biblical data kan timi pawl kha a um lomi a si. Curuangah cun a dikah cu the church should not, kawhhran hin himi hi kan hmang thotho ih kan pahbal thotho a si len, ziangah kan cang ding ti len, thulung lo luhlul kan cang ding ih Pathian kan ti lungawi lo ding. Curuangah Pathian lungawi lo in Pathian hna kan ṭuan ih Pathian lungawi lo in kawhhran kan feh a si len, Pathian Thlarau ih ahcun rah kan suah thei lo ding. Hi amah Pathian ih in tuah dan, in fial dan, kawhhran kan feh dan ding a si. Thuthang ṭha a ngaitu hmuahhmuah hnenah Pathian in malsawmnak lo pe hram seh.